Youth? My baby. Purple? Wake up. Yeah, choke. You don't know? Heart attack. I'ma have my own theme music. And just relax on the bike like nothing is wrong. You know, you don't see what's going on. What? What's going on? Yeah, man, a Taban bus. Youth? Oh, go on. Watch your face. Yeah. You good? Manners, manners. A link up Shemya now. Look at you, was like paradise bike. Him mouth drop open. Him mouth drop open. So far out back when we reach him. Yo, somebody a go clean off my shoes, you know. Oh, but mi know seh man dem did have to buy some KFC and some pizza and some, yo, missile for days. Come take a look at my baby. This is my baby. Purple. Wake up. Yeah, choke. You don't know? One kick, man, and show the man. Smooth to a key right there. There's a gas in it. See the right there, man. No, you mad. I'm the bug, my dear. They say you want easy, my do thing for my brother. Hey, man can go on, sir. I can up on here. They say one thing mismatch after I don't start. Like any other just go free pocket, brother. Yeah! Up and gunning. Engine cold, watch it. Engine cold, people. This all we put down. That no, man. Up and gunning. Missile for days. When you seh him fi give mi key though. It's a nephew. Park it up. Watch him face now. Look like him love a bike, yuh fret. Yeah, man. Him bike deh pon the house top. A likkle tricycle. Bounty Killer. Hey. Big 1200 dog. That one. Double muffler. That one. Hot. Yes, sir. Aight, man. They up on the block. Where the people dem see mi? Where Paradise deh? Yo, mi see a likkle youth out a road a while ago. Man seh, "Paradise Biker?" And him freeze. Mi seh, "Yeah, youth." That's all. He didn't even go so mi touch it, 'cause him freeze up. Likkle youth freeze. Yo. Vlogger wah active though. A youth, a youth. Man, you start the video so early, dog. Missile badness. Mi haffi hide from the people dem right now, 'cause dem a seh mi nah drop no video, you know. That true, man. Tell the people dem seh phone is going down. Can't post. Yeah, man. People, Paradise a fix it. Seh mess up him account. I wanna put that, I wanna cut dem off. What yuh do? What the? Yeah. Missile. But the engine here, dem spray it differently though. Matte, matte black. Yeah. It have a image still. Hello, mi deh pon, yeah, mi deh pon, yo, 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 yuh can't call mi and talk, so yuh don't know who mi deh run. Mi deh pon a interview, mi soon call yuh back. Mi deh pon a interview, brother. Chill, no, man. Next dat di goat dem nah go lef di rest a goat dem. A how yuh fucking goat. If yuh can't lef di rest a goat dem, So mi nearly draw down pon dat woman deh a while ago, yuh know. She look like a woman who mi used to look back then. What camera this? Mi seh blood, see dat what she a do round now. Oh, one YouTube camera. Eh? Camera this, man. Okay, I get camera on YouTube. Yuh want go on YouTube too? Huh? Huh? Yeah. Anytime I stunt with my bike. That one, that one. I'm gonna have up all out, right? But a long time asking to go. And di baller, we seh to Daro, yuh want go on YouTube to hear Daro? Yeah, but when mi a stunt. What? I know about stunt. Show mi the laughing more. But I want uncle video dem. I can't find the goat. Weh mi buy one to mi. Yeah, back, I do it next time, dog. I want go on your show. Let's do it next time, dog. Interview. Interview ready? Bad man, dem dead, mi seh I can't get no interview. No, man. Please, mi seh I can't. Which way yuh get interview? When I carry man up again, come make interview. Yeah, go up again. Dirty garbage in my car. Yuh know mi didn't even see him. Anything trick, man, get it out. Good evening. And I look on YouTube, yuh know. In the can't keep all. A YouTube, yuh know, look on the camera. Active. One. I agree, never hurt nobody. You understand? I don't know about. Time cut the thing. Man, dem mek one likkle rim paper stress dem out. That one is, all is. That's a mi light. That light. Somebody boom. Bona. Everything light up steady way. And so about black. Sorry, sorry. Oh, oh, oh. No, no, no. But they have a razor blade. Alright, long Betty. Thank you. I know my friend vex, yuh know. I put him in an interview, yuh know. Interview. Good, yuh know. Best. Can you go and see here again? They're gonna sit down. Don't worry. Right. I watch, I can put my backlight or something. It dark, yeah. Yeah, man, look, bad sign. Tell him how sign this. Gucci. Oh. Gucci Vuitton. Okay, you can put it. Watch out. You can go on the front part of the clock. Man, this man, look what two bike here. Two bike here. Boss, yeah. Don't leave. I have a meeting today. Yeah, boss. Look over the wall, yeah. How you got? Put up my ear, boy. Front to my way, talk. Limit a contest. Who fi bike can limit the more? Oh, what? Brand new bike, this ball now fly for you. Darky dark. Brother, lend me 100,000. I want to talk to me. Well, my friend, man, lend me 5, 5,000, 10, 10,000. Bug lend me fi him five already. What? Already. I left me alone. Man, dem want money from put it by, yuh know. Mi seh, yo, put it come here fast, fast, dog. That's something they know. And put it forward. Mi seh, yo, dog, yuh know, seh 5 grand. Fuck. Yuh seh, yo, the backlight a bouncy. But yuh want it? Your backlight went dead in there, boy. Right now, my backlight brighter than headlight. I blow a bulb blow. Last night, you root up run I corner in the top. Yo, when I turn to the man feel nice, but yuh know the man do? Stop on the hillside over there and catch him up like cross over here. Pam, pam, pam. But then I see me down here, me come down here, place there. Yo! Boss, I seh this a bike here dark. Boss, in good, in good. With DJ gone. Me and him up on the road today. Oh. Him a ride? No, drive. Oh. Dem man nah ride nothing but the four-wheel bike dem. Oh. I see man on the four-wheel bike, man. Wicked. Chop up the tune. I look on the phone. One bright red, one bright yellow. Brother, oh. I mean, I bring this. We, yes, I mean, I bring up, you put the big old deadline on the rim. Yeah, yeah, deadline. One big old deadline on the rim. That's not going away, brother. They have a boozy. Me tell yuh, man, mi seh nuh fi be the prettiest. But it is the fastest. So you did it. If you, See dem pull up on a youth have a missile. Man a skate, man a seh, yo, youth, you're great. Dem boy nah no swag, yuh know, man. That about swag. Weh yuh need fi go do, mek yuh one hand a brush di ground. Who fi one hand a brush? Yuh want mi show yuh video wid now wid it? Show mi now. Talk no, man. Show mi now. Man, dog. Show mi now. Wait, mi soon show. Remember, live, mi go and a brush yuh one hand. Talk to yuh now, my bed. Soon show yuh. Live down Constant Spring, mi a brush yuh one hand, so. Yuh nah do dat. One hand today. Only thing yuh do wid di tail inna yuh back, yuh know. Look, how this in doing so? Hey. How this? Man, just do yuh thing. If yuh correct it, yuh correct it, no, brother. Yeah, boy. Eh? Who dat? No oil. No oil. Your bike? Leave it. Bust out everything last night. That is my put in oil. Mad, yuh think yuh hear nothing yet? Wait, once when yuh reach up, yuh catch him up there. No! First I call the night, yuh supposed to wicked now, though. Right now. Yeah, pull up on the now. Yo, yo, dog, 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 watch it, dog. I must tek weh whole life him off a dat. I say yuh and boy, and dem bike boy deh. Oh. I was sitting there by party, man. So I wouldn't broke all dat, brother. Oh, no, man. Brother, next morning, mi got mi a go sit down. Are yuh puppy inna yuh yard bite or that? Oh, mi nah dog. Back wheel. Smooth. Come in. Wait, wait, who go look here? And the woman from around the side, since yeah, round there, dem yard. Right down there, round there, smooth. I want basket. Look. I can't find the goat. Weh mi buy one to mi? Over there. I wanna see you. YouTube with this screen now. Eh? No, sir. Oh. Yeah, I want. I lie, I lie. To mi can't see goat. Why yuh stress mi? My blood pressure. I got food on the same. Yuh nah go back. Tie her, tie her, and don't ever, ever pull her back. Yeah. Yuh see mi? Dem tomorrow. Yuh, I cuss, I mean, no, I cuss a so stink a while ago. Yeah, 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 hear mi? Yeah, yeah, yeah. Yeah, talk so. Eh? Go and go tie her and when, just anyway yuh tie her, mek she stay tight. But I back feed mi, keep her something there. Support her. Better keep she, mi a sell that right now too, 'cause she a problem. Clean mi tire. And I'm a pet, yuh know. She might leave mi now. I tell yuh truth, Paula, how my bike look better? This a bike I don't. Paula don't want time. Some Paula man in this argument. Look at the color. This a color not ready. Him bike just have two bright colors so. Alright, let mi tell yuh. Tell the honest truth. Let mi tell yuh. Turn on mi light. The bike full of woman fan. That bike can new. No. That bike can, no, relax. That bike can crisper than and the next bike. Yeah, so it all look better. But something about that bike dem like. The red one. The red one. Put it, put it. Something about that bike dem like. No, no, no. That bike can crisper. You see, so that bike can fresh something. Yeah. But no, that highlight, man. Something about that bike dem like. Remember the highlight, man. Mi feel like up on the blue, dog. Mi not know about the purple, but something about that bike there. Yeah, man, just switch it down and look how we both. Take out the Shine on my back light brighter than the headlight. No, you know, it's stress out. I don't got the round this now. While I go in, while I go in, I say, she mash up the laptop, I'm good, God. No, man, something wrong. No, no, I wait till mi I do. Mi just, mi need to go tell the person to cancel my ticket. I just tell them buy my ticket for Thursday morning. Something mad wrong, you know. Bad man, bring the slow bike to go up this on a youth. Make it back feel a spin good. Dun, dun, dun. You know that's not really there. Dun, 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 dun. Everybody, I'll pull up. Yo, take out that. Let's see what's going on. Take that rag off my bike, cuz. Take that rag off my bike, yeah. Yo, bad man, bracket one spray. Yeah, I got a spray. First fault. Foot stand in a two different color. Carrier weh broke. Yeah. I'm gonna well it. Alright, we clean. Oh, it's falling. Can see seh boy drop already, you know. No, man. Turn it over, can see boy drop, you know. Dem put together can't buy that. You hear that? The two missile can't buy that one. A chat bug, a chat, man. 13 karat gold. Uncut diamond. Missile plane. You know seh? I didn't know what the money. What time it is? Mommy, let me show you my. Let me show you my. You see me chuck up this on Instagram. You see me chuck up. Look and hype. Yuh know hype. Bad man, if yuh biting off a piece of plastic, yuh can't talk to mi, though. Paradise, the phone done charge now. Purple chain out, boy. Holy break. Ah, damn. No, man, maybe they drop there and make it come up. Yes, sir, and I wink like Winky. Hey. You know what? Yo, I like. Yo. It's a Winky indicator, yeah. What? Winky. Yeah, indicator that work. You know, Winky dem. We fly around. But he not. The night bug dem. Beanie Wally. Yeah. Recent, no, yeah, recent. Recent video dem. Go in a recent. See it, brother. Yeah, man. Back like that, show. Yeah. Let me tell you. Backlight and change. Tomorrow I change everything. Have it headlight bright and about backlight. Yeah. Yeah, man. The tank never empty. The reserve bug like man. The best way that Philip it, not true? Yeah, mi too heavy. The Almighty. Hmm? I know. Aye. Like, yuh gotta go to them, represent for yourself. You know, I hear one bug stunt, hear that, my friend. What your name on IG? People on Instagram, no, brother? Javel 3. Say your name Bug Stunt, your name Javel 3. How you, you confused? Brother, the light too bright. You confused? Yo, people, the oil only clean my phone. Hey. Wait, say, I feel that. Hey, wait, you reach the other side. We dead, you. No, I'm pretty good today. Because of my eyes, see. And there. I love it, dear. But your people piece of brick come out your pocket. No, no, they don't fake. No, they don't fake. Yeah. Yo, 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 partner, your phone, your phone. My wallpaper there. Your phone, your phone. Your phone. Okay, I catch my wallpaper. This have go. Come on, some man feel like, now some man feel like a joke, you know. USA days. Yeah, come on. No, when I see Damn. US, US, phone, US, US. Want a red seat. Forgot on what? A man. Want a new one. That be the laptop. Yeah, what that you call it? Fucking man. Yeah, yeah, I rather stunt out the whole of the rest of the week. Yeah, I make back your money. I mean, say the only time something happen and mi nuh cuss. It's a mi spin round and see Shem with so much parts. Brand new bike. Then I no worry. Money a plastic. Why worry? Money a plastic, man. So Shem nuh tell mi seh every day him nah sell. I used to sell all the muffler thing, you know. I might till he fix it, you know. I hold on, hold on pon it till he fix, brother. You know, get price. That was foolish. But just now, my daughter seh she have to keep the laptop till she reach at least 18. A second laptop mi a buy fi her. Mi nah buy no more. Mi not buy no more. You mad? One load mi load up dem then I say, yo. Sail out. Sail out. I don't even know the, I leave $1,000. One helmet, 2 grand a piece. I don't care how much it is. The bike, 150. A what? Big sale out. I have a yard sale with Shem things dem. The box dem, y'all buy something and mi get something free. The tool pan dem, pan a 2019, whatever dem want, hold on pan that. That a gift. I mean, Happy New Year. For the laptop, you know, big go. ID, no. My auntie, mi seh, actually, laptop better than mi seh, she jump in the laptop. Come over, Abby. When him a come, him just a run and run right in. 'Cause the back door deh right there, so. Somebody seh, hey! I see him singing, you know. Ram too much. I play, you know. Big old boy jump on, but my little auntie, blue, better seh, And she laugh. So man love Ram. So one day mi down here sleep. Ram man, him a style with him, man, him a just go above auntie. His brother seh, and she laugh. Talk your friend. Yeah, no, no, how much yuh fix this? Mi seh mi nah tell yuh how much yuh fix, mi nah tell yuh how much fi laptop, 'cause a brand laptop walk back. Mi see yuh run go down the stairs again, so. Just one day, just sit down round it and just look pon it, so. Mi examine it. Come and seh, "How yuh a look pon, auntie?" Mi nah look pon nothing, not a thing. Mi sorry, mi never know. Yuh just talk to somebody and seh, "How much for gas tank again?" Yuh see, if mi coulda ride it now, just carry it, nice, neat, yuh know dem create it. I ride it up and burn him. Put inna mi name and inch it. Nah, boy. Brand new. I want a brand new one. Crazy. Mi do it as a Chevy. So him go so, so him crash off of that. New something dem want. Fresh. I want that. Yuh see mi? That deh pon road, him inna gully all left. That one. I don't even know what to ride. Chucky D.